Mõisas on oma lugu ja oma kummitus. Aga mõisas, millest siin raamatus juttu tuleb, oli neid koguni kaks. Nad olid kahvatud õed, nii kutsuti neid. Vanem õde oli igati viiks ja viisakas kummitus. Päeval ei olnud teda näha, aga öösiti. Siis eksles ta mööda mõisa pikki koridore. Seisatas siin ja seal ukse taga ja laulis oma kurba laulu. Lausa lapse iga. Temale ei meeldinud öösiti ringi hulkuda, sest ta kartis pimedust. Kui õde kummitama läks, puges tema treppi alla peitu. Kössitas seal kurvalt, kuni uinus ja vanem õde ta koidikul kaasa viis. Muidugi oli ta siis välja puhanud ja ei tahtnud päeval sõsara sõna kuulata ning peidus püsida nagu kummitusele kohane. Vastu pidi, tema tahtis hoopis ringi lippata ja mõisalastega mängida. Aga just see oli talle ranged keelatud. Nii ta siis istuski kummuti taga peidus ja vaatas igatsevalt mõisa laste mängu pealt. Mart, mis sa arvad, kas lähme lastega ka mängima? Vaatame, kas tulevad lapsed kuskil?
lugema. Hakkame! Mina loen. Kriginal, kraginal, kuuti. Virinal, kurinal, vuuti. Tiira, taara, tuia, taia. Kahvatu, kummitus, tülime, maia. Ära loe nii. Mõtluge, et tuleb kummitus. Kummitus ei ole olemas. On küll. Ma ise ükskord nägin, kuidas üks kahvatu kummitus kõndis ja laulis. Täis kuu! Täis kuu! Seda enam loe midagi muud. Olgu. Rätsepmeister kakadu õmblas mulle palitu. Eestri kitsas takka lai, külje peale timbu sai. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Sina olen! Mina olen väike kahvatu kummitus. Ei saa olla! Olen kummitus näinud küll, aga see oli ikka palju suurem! Sa nägid mõne! Siin on see kaks! Tule! Tule vaadake kõikele, mina leidsin! See laus, mina pidin lugema! Iga kord, kui ma kummitama hakkan, tuleb mul uni peale. Marika, jätame siia. Kummitamine teeb mind väga uniseks. Aitäh! Ja nii ta läks. Sellest ajast ei ole selles mõisas enam kummitusi nähtud. Võibolla sai vanem õde pahaseks, et väiksem kummitus mõisalastega mängimas käis. Ja nad kolisid mõnda teise mõisa. Aga võibolla elavad nad siin tänaseni. Lähme Mart vaatame piiluvad. Ja selle suurepärase legendi pani kirja ja lavastas Rutt Linnard ja laulud õpetas Krista Kõrvemaa. Palun tulge siia meie ette, teeme neile ühe suure ja tormilise aplausi. Ja nüüd
tulevad meie ette tantsukollektiiv Remix Noored ja esitavad meile